pêche. Maro karazany laoko ty va izy e, misy magnanika amitsy. Mbola laoko foa igny zala. Atia, raha izy tiaos. Laokonao tô vai. Mas mikobolo azoko anao. Ino manafitra? Alakeronao e. Midoko arô fô, misy arô, mbola azo laoko be fa tiaraka anao keny anako. I manafo tsy matery namana. Zalahy. Tsy miady aminady rô raha tsaboinao eo manafo.
fomba foampatao roa ike ody za fô maregny koa tsy oy tia manja beko rô loko araiky oui nao tsary naombombony atsia hop là naleny zala tsy manjary loko anazy matiky 다 나한테